Aquí estamos en un nuevo video para el canal y acaban de regañar ahorita espérate, acaban de regañar a Ángel porque acabamos de comer un R15 y le pegamos a la puerta del señor. ¿Y qué tiene? No manches. Y ya ponemos un bote acá. Aquí está el bote, ¿qué? ¿Dónde está el bote? No tiene. Dilo otra vez porque no. No, ya lo dije. Vengan por nuestros cohetes y vamos a ver esto. Vamos a ver el inventario. Aquí están nuestros cohetes, no son la gran cosa. Y los vamos a quemar. Ollita. Necesitan hacerlo con supervisión de un adulto, por favor. También estos Estos son míos. son muy explosivos. También, miren. Si aventamos uno de estos, moriríamos en cualquier segundo. Vamos acá. Están haciendo algo peligroso. Esa ¡Hala! canción está chida. La canta un gatito. ¿Ah, que no? La cantan alguien de las ardillas. ¿No, güey? En el bote. Ya sé. Trae un cuaderno viejo de ahí arriba. Allá atrás hay uno. Está en el libro de biología. ¿Puedo quemar uno de esos? No hay pedo, pero allá, güey. No se vaya ahorita. Yo te lo prendo. Vamos a quemar un cohete. Ah, yo grabo. Es una mariposa, ¿saben cómo es? Aquí está ya mariposa. Espérate, aquí está ya mariposa. ¿Es para YouTube, güey? Sí, güey, para YouTube. Acá, pendejo. Es que aquí va a pasar un puto coche. Güey, que no se vaya para allá. Acá en la pinche calle. ¡Ah, bien hermoso! Ahí. Aquí en la pinche terracería porque me acaban de cagar de que troné un cohete ahí enfrente. Pinche viejo puto. Bueno. Espérate, ir a ver. Si están viendo que ya en la parte de acá abajo aparece un icono de nuestro canal y en un video se les voy a enseñar cómo ponerlo para su canal. Güey, los cerillos Los traías, güey. acaban. ¿Dónde los dejar? No mames, ¿dónde no? Que regresar otra vez. ¿Los cerillos? Espérate. ¿Y tu caja? Prende el papel. Tu caja. ¿Cuál caja? Tú traías una caja ahí. Ese güey la tiene. No es que de la otra caja ya dejó esta. Échale. No, allí. Prende un papel. No, échale. Prende un papel. Vamos a hacer una fogata. Aquí está la fogata en un bote. Y vamos a echar alcohol. Ahí está. Yo grabo. Ay, yo grabo. Los que tiran por los pesos. Somos vagabundos. Para que me caliente la cara. Échale la cola. Aquí está la mini mascotita de nuestro canal, Suita. Es mi hermanita y la quiero mucho. No, güey, no. Échale un pedazo. Voy por más, venga, voy por más. Ya no hay química. A ver, hazle otra vez. Que no, güey. Pepe, te vas a quemar. Miren un truco bien chido ya. ¡Vale! Ay, No se había pedido yo mucho. No. Es mi libro de matemáticas. a la basura. Carga bien la niña, con provecho. La botella, mijo. Todos sabemos que con las matemáticas abre mejor el cerebro. Te vas a quemar la mano. Quítate de eso. Ya. Te estoy diciendo que te ¿Te puedo echar un poco de alto? Ya. Apagado. ¡Habla allí! No, ya no. Mira algo en el video. ¡No manches! ¡Ay, Dios! ¡Ay, Dios mío! Se quema. ¡Miren! ¡Se quemó el ¡Se quemó el pavimento! ¡Ay, Dios mío! Mi papá me va a pegar. Ya.
Ya no hagan. Como pueden ver, estamos en una fogata ya, pendejo. ¡Avienta ya, Tiney! Que no caigan. ¿Y estamos aventando Tiney? No, pues ya no. A ver, aviente. Vende. Como pueden ver, aquí está. Aquí está. Ahí te regresamos en un momento de lo que quemamos los cohetes. Ya, güey. Bien, ya. Vamos ahora sí que me haya mariposa. Es que no podíamos porque allá nuestra gente tenía los cerillos. Y bueno. Está la verga. Pinche botella ahorita ya voy a prender. Uy, la verga. Ahí está el cohete. Como pueden ver. Parece una mariposa muerta, sí lo sé. No mames, no mames. Son cosas que duran muy poquito, lamentablemente. Ay, déjame quemar. Yo aviento una ahorita. No mames, no, güey, se va a prender el pasto. Este es pasto verde, güey. Mira, ven a ver si quieres. Sí, no hay pedo. Y si se prende, pues lo apagamos rápido. Muestra que voy a quemar. Es una varita urbana. Bueno, varita con chiflador, espero que muchas la conozcan. Típico de México, pero bien. Oh. ¿No se prendió el pasto? No. De todas maneras, mijo. ¿Otra, mijo? Yo aviento una, güey, no mames. Ay, tiene un paquete, va a decir ya. Dile que te dé una. Es que los cohetes. Ponlos ahí, güey. Chingue su madre. Pon el teléfono ahí en el pasto, mijo, que enfoque para acá, güey. No, güey, es que como es de noche no se va a ver bien, güey. A ver. No mames, mijo, ni me va a dar tiempo de aventarla, güey. ¿Por qué? Pues si tengo el teléfono en la mano. No, espera. No, güey, ya aprendí, pendejo. ¿Te dio dos? Dime. A ver, me arranco. ¿Cómo están, gentes? Y tú otra vez volvemos aquí. Estamos con otro capítulo de Minecraft. Vamos a quemar otra varita. No la avientes antes de tiempo, idiota, ¿eh? Huevos. Vete, yo te digo. ¡Ya! ¡Casa! Vas tú, güey. Párate aquí, güey. A ver, te la prendo. No, güey, la clava aquí a la vez. No mames. ¿Qué es eso, man? ¿Sí se ve, güey? Sí, güey. A La ver, verga. Quita el teléfono, quita el teléfono. ¡Casa! Ten, güey. La voy a aventar para allá. No mames, va a agarrar el pasto, mejor para allá, güey. Muy allá, yo. Estos sí son cohetes, no como el otro día. Espero que nos puedan ver el 31. ¡Casa! Vengo, ya última. A ver, te la prendo. ¿Es la última? Sí, güey. No mames, no se ve, güey. Como es de noche no se alcanza a ver ni más luz, pero bien que las lámparas se ven. Teléfono. La última HD, ¿eh? Me estoy sacrificando la vida por ustedes. Se cebó. No, güey. ¡Ay, güey! ¡Casa! Yo vi que el pasto agarró, güey. No, güey, ese es un puto humo. Bueno, ya. ¿Qué queda por tronar? ¿Cohete blanco? Vamos a quemar la ollita. A la verga. Pues vamos a quemar ya. Hijo de su madre, qué bien. ¡El pasto! Ahí viene ese güey, no mames. ¡Métale, Scrappy! Ya se metió. ¡No mames! ¿Qué? Si mi papá dijo que sí. Vamos a quemar rollita de este lado. Aquí, güey. Ahí ponla en medio.
Es que no se ve nada. A ver, aquí. Ay, que yo estoy bien cerquita, no mami. ¿Estás acá? Es que no se ve por la oscuridad. No mami, hijo. Yeah. Nos acaban de regañar. Pero bueno, iniciamos con el video. Bueno, como somos pendejos, seguimos en... No, ya no tengo. Se le acabaron. Sí, ya se me acabaron. No mames. Vamos a tomar otra mariposas. Esas madres son peligrosas, lo advierto. Para que luego no digan que no advertimos que Con la compren cohetes. responsabilidad de un adulto. Como somos bien pendejos, no lo hacemos con la responsabilidad. Ay, pendejo. Ay, no, este no tiene. Y les recomiendo ya serie de Virtual Hero, está chingón. ¿La del Rubius? Venga. Una mariposa. ¡No mames! Chifido. Y vengo a poner en alto al rap de mi país. Son míos, mijo. Ah, no mames, chido. ¿Mi mamá ya se subió, güey? Sí. Oh, droga. Ya sí, yo. ¿La quieres aventar así? Sí. ¿O ya quieres poner en el mames. piso? Va, vente. Rebota hasta acá, güey. Agarraste dos varitas, ¿verdad, Maleque? Yo agarré una. Agarré una. Lo va. Eso estaba moribundo. ¿Me regalas otra? ¿Mis cohetes? ¿Quién tiene mis cohetes? Yo, güey. ¿Me regalas otra? Ay, güey. No mames. ¡Casa! ¿Me regalas otra? ¿La tuya? ¿Cómo se te ocurre, pinche idiota? Metí un cohete blanco. Es que necesita tiner, güey. Ni te explotó, güey. Mames, Fido. Uy, yo. Me ha explotado mi cohete. Otra. Voy. ¿Todo sigue grabando? Sí, güey. A ver, no sé cómo. Oh, hija de tu puta madre. No sé cómo lo hayas. Pues a la vez que estaba marihuana. ¿Cuánto que se va a ir de lado, güey? ¿Ya la apagamos a la verga? ¿Qué están haciendo la fogata? Yo no se va a poder prender, güey. Y no hay nada para prenderla. ¿Qué es, güey? Una varita. Quítate eso. ¡Cata! Ya se explotó, mijo. Ya no hay que hacer lumbre, güey. Ya nos metemos más lumbre, ¿no? Ay, la verga. Ya no hay que hacer lumbre, güey. Un trabucón. Necesita. Con un ratón, güey. A ver, si tengo. Ollita. A ver, espérate. Ayúdenme a sacar madera. ¿Para qué? Para poner papel y abajo ponérsela. No, sí es cierto. ¿Cómo le hacemos pasto seco? Con pasto seco. Un ratón. Vamos por aquí rápido. Vamos con el Ahí vamos. saca madera. Y esto va a ser por todo el video de hoy. Sí, güey, porque ya no tengo más espacio. Ah, no, ma. Bueno, yo que subiremos otro video. Le prometimos, ay cabrón, prometimos que íbamos a subir un video de 24, hoy es 24, lo prometimos. Y vamos a ver, subir un video hoy primero o después, adelante. Pepe, dijiste que le echábamos pasto. Ahorita, espérate. Y nos vemos hasta la próxima.
Chao.